Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Yes po, Miyerkules ngunyan, alas 9 na naman dabe. Petsa 22 Hulyo 2026. Sunong bayan. Salamat kay mahal na inang Santa Maria, ha, day makalingaw, our Mother of Perpetual Help Novena, alas 5:15 hapon. Taod-taod madadangog iyan sa DCGB. Sagot ni Siyempre sa paghampang niya to kan kaaldawon, dapat kasubago permitang ipigpaenot an mahal na Diyos. maaasahan. Tingog kan banwaan. Boses ng sambayanan. Pio Fernandez. Ang inyong kadamay bas. Yan, tabi siyempre happy birthday po sa mga nagko-kumpleanyo ngunyan. Good morning kay Tata Adrian, ang samuyang Chief Tech kang 97.1. OKFM in the house. Sunong bayan. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Programa na tabing tingog kan banwaan, minalaom na sasabayan manindo po kami. Kamong mga natada dyan asin nagdesisyon na magdiretso kan pag-antabay. Sagud alas 10:30 an udto. Mantang sibot na kamo sa paghanda kan pangutuhan. Kumusta lamang ang security guards na barkada niya tong mga paraan tabay? Diyan sa Professional Regulations Commission imaging sa Philippine Statistics Authority. Mapalok. And siyempre yung sa tuya dyan na mga mahihigos. Pio Fernandez. The ever reliable na staff, men and women kang National Telecommunications Commission Bicol. Boses ng sambayanan. Maray na aga yan kay sa Engineer Mon Ang inyong sa NTC Bicol. Engineer Mon, long time no text ha. Happy listening pati na po sa mga gwardiya dyan. waan. O dyan baga sa land, baka sa Development Bank of the Philippines, yung mga barkada ta dyan na security guards. Good morning tabi sa Indo. Aba, itanong mo na. No lamang ang pighanda no dyan na pangudtuhan na manaysel mang bahoy sa Victory Village. Ating hihima. Anong pinagsisibutan man nindo dyan sa Albay District, mga taga-Daragaman, siyempre. Musta lamang ang sa indong pinagsibut-sibutan dyan? National. Sagot ni Pio Maray na aga sa satong amigo Sir Benji Dapogi Hile. Fernandez. Lagi Sa tuya yan na barkada sin sa familia Sir Benji Dapogi Hile. boses ng Siyempre kay amigong King Reginaldo. Maray na aga tabi amigong King. Sa satuyang barkada man si Doc Chris Gianan. Maray na aga Doc Chris Gianan. Kan Daddy's Angels Clinic. lilinawin. Kan saro gulping pasyente duman nahiling ko nagharalat pati sa luwas sa kay Doc Chris Gianan. Senyal iyan na talagang an sa tuyang mga amigong doktor pinagtitiwalaan pag-abot po sa salud tabi yan mga kahilangan madalion lang po yan diyan sa Daddy's Angels tabi May mga helang sa puso, sa baga, high blood, cholesterol, sugar na yan tabi. sunong bayan. Morning tabi. Hihimayin. Tingog Tapos may nag-text sa tuya kasubago diyan sa si Jonah Bernal Barcelo. Maray na agad yan sa Baclayon, Bakakay, Albay, ang pamilya Bernal asin Barcelo. And kasuhapon ini pinagchat sa tuya, belated happy birthday na gayon. Kasuhapon ini pinagchat kay Jack Calyos kang Stancia Malinaw. Tabi? kan. Diyan baga paano sa Malinaw ang apod kan Estancia. Kung digdi sa to sa Ligaspi Ligaspi Estanza, may barangay na Estanza. Tabi? Pio ngang bayan. Pio Fernandez. Laging maaasahan. Tingog kan banwaan. Boses ng sambayanan.
siram kang pangudtuhan mo, Papa Jason Gomez Puyo El Haciendero, tinola sana min sinugbang tilapia. Sus Mario Josep, tamang-tamaan ngunyan Sir Jason Haciendero. Malipot-lipot baga, grabe suuran ka subago na-stranded nga ni kita dyan sa may Kapitolyo, pinahuraw ta almost 1 hour, so bagsakan uran. Si Ramon yan, tamang-tamaan mo yan sa panahon, Sir Jason. Tinolang manok tabi, maray na aga tabi sa Indo dyan. Bueno, sa pangarang kan tropa, ang news team Pading Jim, Pading Jong, Marcom Padring Al, Joshua, Angel, si Karen, Manibela, Henry Mata, asa mo yung 4x4 pickup. Sa Master Control, no less than ang samuya pong maasahan, Chief Tech Ramir Tanay. Para po sa broadcast kan DCGB sa mainstream radio, yan na AM band region-wide, sa traditional radio. Newsroom, siyempre, ang matatag. Hindi po yan sumusuko. News Director Mardela. Kasabay si Ma'am Sha Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Angloriani para po sa sumadakan mga istorya, lokal, national, international. Sagot ni Pio Fernandez. Uy, mga taga Barangay 24, uyan kataning ta, sentrong-sentro, maray na aga sa Indo, 8803, Purok 1, Barangay 24, Rizal. Talaga naman, sentrong-sentro yan. May basta alas 9. Sa IT, Jerome Nico Martinez para po sa broadcast ni Worldwide Netwide. Yan, DCGB News Online. Ating lilinaw. Asin sa YouTube, DCGB Legazpi City sa Philippines. Isa yung kasabay tangon niya na OJTs from Sorsogon State University. Mapalukal. Ako man sa indong servidor sa radyo. An sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. Alas 9 na. PIO na. Ako po yung tabi and ansa ko yung telepono numero sa mga Globe subscribers 096607301115. That's 096607301115 and sa Smart 0942-670-1195. That's 0942-670-1195. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Ilaog tatulos. DCGB On the Spot Report. Ang istoryang dara ni Karen. Mga kasabay ta sa Sorsogon State University OJTs Carmel Hervera and Joven Ingalya. Kuwaon tan detalles kay Karen sa mga istorya pa dyan sa palibot. Karen, good morning, go ahead. Yes, thank you so much, Tabi Sir Pio. Day man nagpaudyan ang sanggunian panlalawigan kalalbay sa pagpaabot ng suporta asin kaugman sa pagkaka-appoint kay dating Governor asin Congressman Joey Salceda bilang sekretaryo ng Unyan kan Presidential Legislative Liaison Office. Ini matapos na mag-autorisar ng resolusyon si Board Member Das Maronilla sa sesyong regular kasahapon kung saan pinagbidbid kan resolusyon ang pagkakamugpak kaini sa halangkaw na posisyon pareho sa aspeto ehekutibo at legislatibo kan presenting administrasyon. Ang resolution, Tabi Sir Pio, unanimously approved o aprobado kan bilog na mga kinatawan kan sanggunian panlalawigan kan albay bilang pag-unra, pag-rekonosir, asin tiwala kan mga ini na may maipapadagos tayo sa pagpadagos sa serbisyo publiko kan dating gobernador, naging kongresista, ngunyan sekretaryo na kan gabinete ni Presidente Marcos. Alagad ngunyan Sir Pio, pinagpaplanuhan na kan mga ini ang posibilidad na magbirisita ini sa Malacanang o kaya sa mismong State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Iyo. sa maabot na Lunes. The entire Taganin sa na- sanggunian, Tabi, the entire sanggunian. Roger on that, Sir Pio. Tangani sa nang ipaabot man personalmente kan mga board member ining resolution of commendation kay Secretary Joey Sarpe Salceda. Roger Kopya, sige. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya. Hali dyan sa luwas.
Kasuhapon tabi sa tamang-tama na unang bitan niya ni Karen, may report hali yan sa Sangguniang Palalawigan. Kasuhapon na magtatapos na po ang programa ta. Yan na nakaresibi kita kan opisyal na kopya kan nombramiento mismo ni now Secretary Joey Sarte Salceda na uyan na nga ni nagakapot na nin sarong halangkaw na posisyon sa gobyerno nasyonal, Presidential Legislative Liaison Office. Sa iraro mismo yan, direct control kam presidente and supervision with the cabinet rank. So nailuwastan kasuhapon, siguro mga 15 minutes before kita magtapos 10:30, nailuwas tayan because we got hold of the electronic copy kan official na nombramiento permado ni Presidente Bongbong Marcos Jr. And yun na ito, sunod-sunod na kasuhapon, Sanggunian Panglungsod man nagpasar nin similar resolution na pinagpasar man diyan sa Sangguniang Panlungsod na mina-congratulate as in minapaabot nin sabi na nga ni pagrespeto kay Congressman Joey, now Secretary Joey, siring man kang pinaabot kan Sangguniang Panglalawigan. Now, aram nindo tabi kung ano pagrestoryahan, capability wise tabi yaon kay Congressman, kay Secretary Joey na Salceda. He was dati siya kay itong Chief of Staff parang 2007 ata ito Endimar, year 2007, during the time ni then President, now Congressman Gloria Macapagal Arroyo. Tabi yan, hilingon ta sa tuyang record. Iyo tama siyang Presidential Chief of Staff 2007. Yan, we go first we go first to the capability and intellectual battery ni Congressman Joey. 2007 siya naging Presidential Chief of Staff, and after almost 2 dekada nakabuelta si Secretary Joey Salceda sa seat of power mismo sa Malacanang, kataning kan presidente. Yan. Yan, ino nga ni, capability wise, kay itong mga panahon, sa lado kan ekonomiya, day po matatawadan, and up to now, tabi, day matatawadan ang kapabilidad ka ni Congressman Joey. Rumdum nindo, kay itong mga, anong taon itong nagkaigoning almost economic collapse, yung mga stock market sa bilog na kinaban, pati yung US, and apektado pati ang Asia. Tapag minabagsak ang stock market kan mga darakulaon na nasyones, yan ang stock market, diyan nagtatalibong ang negosyo, ang investment, gabos diyan nagbuburugtakan kumbaga sugal ning posta. Stock market o ma-invest gaya ako sa arog kay ni, mabubo ako ning arog kay ning trilyones na kapital sa arog kay ning negosyo, gura ano nga so stocks kay ito yan, trading iyan tabi. Mga darakulaon na nasyones, igwa kaan, pati ang Pilipinas, igwa man ba kaso Philippine Stock Exchange. Gabos na nasyon, igwa ka iyan. Saro iyan sa nerve center kan dalagan kan ekonomiya kan anuman nasyon, ikan kinaban. Nagkayo ka ito ng almost economic collapse, yung darakulaon ay stock market, siyempre apektado yung Asian markets. During his stint, yan, panahon ni Gloria Macapagal Arroyo ito, Presidential Chief of Staff pa ata siya ka ito, or bago siya magkaputa, So, Pilipinas ka ito, Chief Tekramir, was the only nation sa Asia na dain na-afektaran ka itong economic collapse. Furthermore, iladawan ta natataday na apektaran. Sukataraning ta ka itong nasyones, Singapore, and ano pang mga nasyon digdi sa Asia, na apektaran ta sinda sa mga pribadong negosyo kumo sa ekonomiya kay ito kang bilog na kinaban nasa brink of collapse,
So mga pribadong negosyo ni Daduman, nagtarangkas ning empleyado. So daing mga trabaho ito. Hinarali sina sa pwesto, hinarali sa trabaho. So igwa nga ning economic breakdown ka ito meltdown. Igwa ka ito ning proponir na economic formula si now Secretary Joey Salceda kay Presidente Gloria Macapagal Arroyo on how to fortify our economy kam panahon na ito. And true indeed, kan inadaptar po itong formulang ito, kita sa nasdigdi sa Asya, an nakadiretso, daipo nin tinarangkas na empleyado sa pribadong trabaho. Gustong sabihon, our economy continued to grind. Na-weather niya to ito, na-overcome niya to ito because of that formula na ipinagpautob, ipinagsuwestiyon, isinunod ka ito kang panahon ni then President naungon yan Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. And yun na nga ito, eventually gayud nakalaog na siya sa palasyo kay ito kan 2007 si now Secretary Joey. Yan. So, apera ka antabi little did we know na ini po si Congressman Joey up to now, o si Secretary Joey up to now, kunyan siya pinagtitiwalaan siya kan dakol na multinational agencies, corporations, investment firms na siyaan mina-analisar kan dalagan kan merkado kinaban asin kan ekonomiya, and itong susayang analysis pigigibo itong policy kan mga darakulaan na multinational investment firms ining UBS, SBC, Warburg, ING, Barings, among others. Analisa, market analyst siya tabi, and then dakul pa tabi sa Asia Pacific, and pinag-istabilisar niya, tinabangan yan maka-istabilisar so Philippine stock market ning regional prominence kang taol 1990s, 1990s. And aram ta naman sana ways and means siya kaito, appropriation sa Kongreso, and even up to now bagatabi before his stint, paglaog niya yan sa gabinete kan palasyo kan presidente, ipinaapod baga siya kan kunyan kang Korte Suprema 3 weeks ago yata ito or so. Ipinaapod siya kang Korte Suprema, the highest law at the highest court of the land, ipinaapod siya because hinugot sa wisdom ni Congressman Joey manunungod sa pagpasar nin mga budget na nakasaangat mo niyan igoning kontrobersiyang nakasaangat na dapat desideran kan Korte Suprema. Inapod baga si Congressman Joey ang termino kan amicus curiae. Hinugot sa wisdom niya manungod sa appropriations, budgeting, ang padalaga ning budgeting sa Kongreso kag gobyerno. Inapod po siya arog kan po kahalangkaw ang tiwala kan man na sa nga di gobyerno kan Republikang kan Pilipinas kay Secretary Joey Salceda. Kaya uyang baga kaswapon yun na ito na iluwas na so sa iyang nombramento, and regardless po initabi regardless kan sa tuyang individual o collective na political belief, inclination, or affiliation, regardless of it, tabi, one thing cannot be denied. Ini pong fact, katotohanan na igwa kita nindakula o na bentahe na igwa kitang sarong proprietaryong albayano. It cannot be denied the fact na igwa kitang dakula o na bentahe na igwa kitang proprietaryong albayano na yaon mismo sa seat of power, Palasyo Malacanang, kataning kang presidente. Dakula o na bentahe yan. In a sense na hilingon mo ang ibang rehiyon, ang ibang probinsya, ang ibang syudad, munisipyo, sisibot baga ning hanap din koneksyones o sa indang mga alkalde, gobernador, congressman,
Vice Mayor, Vice Governor, Sanggunian Bayan, Lungsod Lalawigan members, sisibot ning hanap ning koneksyon sa gobyerno nasyonal tanganing makatukdol man lamang duman na sumihoras kan gobyerno nasyonal maipababa man lamang sa saindang kanya-kanyang lugares. Sisiribot baga sinang hanap. Now that we have Secretary Joey kataning mismo kan presidente, tabi, dakulaon na bentahe yan. Kaya tama yan na sabitan na nga ni, regardless of our individual and community political belief, inclination, or affiliation, igwa kitang bentahe na igwa kitang yaon diyan sa Palasyo Malacañang mismo na taga-Albay, Secretary Joey Sarte Salceda. Dakulaon ang sphere of influence kayan tabi. Ikumpara mo sa ibang mga munisipyos, probinsya sa riyon, mahanap si isay daw lamang ang pwede tang makiblit duman sa gobyerno nasyonal. I-compare mo sa Albay Uyan, igwa kitang nakatukaw dyan sa Palasyo Malacañang, di ba? Dawa gurano ni do kababas dyan sa Bareta Anayan, sa Facebook, tigbabas si Congressman, si Secretary Joey, dawa gurano ni do kababas, so mga minabutong paibaba. Another fact na not be denied, na pag iyan po nakapabulos digdinin na mihoras using the influence and yung authority na yaon dyan nakatakod bilang sekretaryo, manginginabang kita tabi regardless of our political belief, inclination, and affiliation. Yan tabi So, tama lang na ining mga resolusyones, bako man sa nanginutang kita, sana nga ni, ang gabos na mga sanggunian bayan, lalawigan, lungsod, o mga ahensya di gobyerno, magpasar maning araw kayong resolusyones because madali ang koneksyon maski puro paano. Ikumpara mo sa plus na kadaing koneksyon sa Malacañang mismo, di ba? Mahanap na lang kita kan, boss, paabot lamang ki Secretary Joey. Di ba? Pag ining-ingnan kan sekretaryo kay Presidente Bongbong Marcos Jr., dakulaon po ang probability na ang mga kagadanta maikonektar duman. Narumduman ko kay ito kan mga panahon. Sabi ni Congressman Joey, I am just ngaya an aggregator, so siya nagtitiripon asin koneksyon ngaya sa gobyerno nasyonal. Tanganing kita, makinabang lamang kan mga mihoras kan gobyerno nasyonal. Kaya yan po sabi nga ni sa pahayag man ni Congressman Joey in part and sabi digdikang congressman nagpapasalamat siya siyempre sa kumpiyansa na itinaokan gobernador akan presidente and maging tulay ngay ako kang presidente para sa wisdom, talent, buda insight kang pribadong sektor. Iyon ay supiga sabi ta. Sabi ni Congressman Joey, I also hope to serve as a bridge of the President for the wisdom, talent, and insight of the private sector, the academe, and broader civil society. Yao na sa kataning kang Presidente si Secretary Joey Salceda. And sabi niya, ang mandato is to reform and transform ang Presidential Legislative Liaison Office para sa sarong tunay na policy office kan presidente. Yan. Gun mo ang policy office kan presidente. Paano? Siyempre, yaon po, we cannot deny the fact na dakulaw ng bentahitan na dapat lang talagang i-reconsider man niya to. Pasalamatan. Yaon po sa Malacañang mismo, ngunyan si Secretary Joey Sarte Salceda. Regardless, kan sa tuyang inclination, political, belief and affiliation, tabi, it cannot be denied the fact na igo kita ning kumbaga rara an albayano sa Malacañang. Sabi ni 5646, tabi, congratulations kay former Kong Joey Salceda for being appointed as full-pledged member sa cabinet ni PBBM. Sabi ni 646, tabi yan. Maray na agad tabi kay Sir Peter Ofracio. Kukuhaan ko dyan sa Pregider. So,
masiram ka ining homemade, genuine, fresh longganisa, ginubatan. Sir Peter Ofracio, good morning tabi sa imo. Thank you very much. Pati leche flan nagigibo ni si Peter na Ofracio. Masira mo na leche flan na manatok na tama sa nan amis. Maray na agad tabi. Nakatune in si Sir Peter, maora na marahay, biyahe paligas, piingat tabi. Tama na maray po sir ang tigatukar mo. Dakulang tabang po yan sa to ng mga albayano. Sabi ta na nga ni, maybe dahil gabos mapaundrahan sa mga kahagadanta na ipapaabot sa gobyerno nasyonal, ayaw na mismo sa Malacanang si Secretary Joey Sarte Salceda. Maybe dahil gabos matawan ning ondra, mapaundrahan. Pero dakulaon ang bentahe na makapapaabot kita duman ng mga albayano sa seat of power and the president mismo through Secretary Joey Sarte Salceda as compared sa ibang mga lugares na minaharanap sila ng koneksyon sa sekretaryo, koneksyon sa senador, koneksyon sa congressman. Uniday na, yaw na sa Palasyo Malacanang Secretary Joey Sarte Salceda tabi, ano? Sige, tabi, and dyan palan sa Pulangi may nagaparaharapot sa Satuya. Congratulations man, naghihiwas na po ang serbisyos kan Pulangi Community College through the efforts man kan alkalde dyan, kan lokal na gobyerno and kan sanggunian bayan sa Vice Mayor Cheryl Melia Sampal and mismo si Mayor Giselle na pundar na Pulangi Community College bakong naipadagos taka ito pa yan naipapadagos and napapahiwas po ang ititaong sabi na nga ni serbisyo sa komunidad sa pagikan pag-introdusir kan mga bagong kursos ining criminology. Pwede na po tabi ka mo dyan mag-enroll sa Pulangi Community College. It being the fact na community college po yan ang nagsusyolder kan gastos kan gobyerno. Diit ang gastos po kan mga estudyante dyan. Ta community college nga di. Nauyaon na po sa Pulangi. Pinaghinguhan yan kan administrasyon man dyan na alkalde Giselle Richard Salceda, pati naman karanara Vice Mayor Cheryl Melia Sampal and the entire sanggunian bayan. Okay. Chief Tech, ready na yung ating tego kita ng appointment sa tabako. Ilaog muna yan tabi ha. Oras Pilipinas, alas 9:33. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
pupunta. Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulat ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasama nga small jing pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal, mapapatastify ka na, napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love,
Medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarong bulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyo and Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron sa saimo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa Chief Tech Ramir and sa tropa dyan sa luwas. Okay na ba? May kaurong ng tatabi, ano? Makikumusta lamang kita dyan, ano? Kay Alcalde Ray Bragaiz kan Tabako. Okay na ba, guys? Si Alcalde Ray. Hali digdi sa main studio. Makonektar daw kita kay Mayor Ray dyan sa Tabako. Andyan na ba siya, si Mayor Ray? Nganing dakul kitang mga parantabayan tabi sa Tabako imaging sa First District, ano? Maray na aga. And in fact, naka-simulcast kita Chief Tech Tabi baga sa ano? Sa 106.9 WGB FM. Yan. Sige. Kindly signal lang, ano, kung pwede tanang kuha yung linya ni Mayor Ray Bragaiz. Hi. Si Kirby ang makakasabay ta. Si Sir Kirby na Bragaiz. Okay, sige. Yaon sa linya. Sa Zoom kasabay ta si Sir Kirby. Sir Kirby, good morning, Sir Kirby. Si Pio Fernandez tabi ini sa DCGB and it's nice having you sa programa. Welcome tabi sa Tingog Kanbanwaan sa DCGB and nadadangog man kita dyan sa
Tabako, through our sister station dyan, ang 106.9 WGB-FM, and sa entire First District, maging worldwide, sa muya pong broadcast sa internet man tabi. Sir Kirby, maray na aga, si Pio Fernandez po kan DCGB. Sir, good morning po, Sir Pio. Kirby Brigades po sa Gabos na Tagadangog. Current OIC PIO po kang LGU Tabako. Ayo po Sir Kirby, primero tabi sa muyang pagpaabot ni na congratulations sa hierarchy sa pamamayo ni Alcalde Ray Bragaiz duman sa mga nailatag baga na achievements, accomplishments kan magkondusir siya ning ulat sa bayan, state of the city kumbaga yaon na sa mga achievements and congratulations. Now diyan sa Indo sa lokal na gobyerno bilang PIO Sir Kirby, moving forward tabi ano ang nahiling pa kan administrasyon ni Mayor Ray na mga mayor na hurdles o obstacles na dapat ma-overcome kan City Government of Tabaco, and anong assurance kan administrasyon na ayan tabi ma-achieve during the term ni Alcalde Ray tabi? We will listen tabi Sir Kirby tabi. So yes sir, atong madamog po kung iba, so live may kang mismong State of the City address ni Mayor Ray. Iba po baga kitang 8 pillars. Nakataga po duman so bilog na pangaran ni Mayor. So R for revenue generation, E for environmental protection, Y for youth protection, youth empowerment, N for nutrition and health, A for agricultural transformation, L livelihood economic development, D development for all, as in letter O po for organizational reengineering. So ang saro pong pinaka-primerong hurdle po, Sir Pio, is siguro po balikan ta sa first 100 days. So for the longest time po baga, there has been a certain culture sa local government unit of Tabaco na sa first 100 days po, tsinagaan po talaga kang team ni Mayor Ray, as in sa pamamayo po ni Mayor Ray na magibuhan po kay changes. Tapos siya po baga haloy ng naging parte kang lokal na gobyerno kang Tabaco, naging kagawad siya, naging barangay kagawad, naging city kagawad, naging vice mayor, hanggang sa nagbalik po siya sa probinsya, hanggang sa naging mayor naman po digdi. So one of the identified hurdles po talaga, Sir Pio, is number 1, budget. So ini po, problema man kang kadaklan. Dahil man po talagang LGU na sobrang kwarta. Ngunyan po sir, how do we manage this? Ang primero pong tigigibo ni Mayor is number 1, so pag-fill up kang mga permanent plantilla positions. So number 1 po kay puhan ta is strengthen ang satuyang workforce. So we're spending so much with job orders sa mga positions po bagang job order. When haluyo na po talagang mga yaon digdi ang mga tawong iyan, and they deserve to be given permanent status sa sindang mga trabaho. Number 1, iyo man po talaga aram na nindang mga gibong iyan. Pag tinawang po sindang opportunity na magkaigwang plantilya na ma-permanent, mas lalo po nindang pag-iigihan ang sindang mga trabaho, and may benepisyo man po ang LGU na po because dahil na po sinda basta-basta mahali, sinda na po ang nakakabisa ka mga operations kang kada opisina, sinda man po ang makakapag-sustainer kang performance po na ini. Ngunyan po, where does Mayor Ray come in? Sa direction po ni Mayor Ray, make sure niya po na talagang priority measures talagang mailuwas po. As in, bako lang mailuwas, ma-execute po talaga. Number 1 po digde, kung mapansin po nindo, Sir Pio, the ordinance to create the PIO has been created 2022 pa. Ngunyan po binuhay po ini ni Mayor Ray because dawa po baga gurano ka igos asin gurano katibay ang satuyang mga opisyales asin mga empleyados kundi man po ini maaraman kang satuyang mga constituents dipisil man po baga giraray. So number 1 po, in-institutionalize na po, create na po ining PIO sa ako po ngunyan ng temporaryong namamayo. Through this po office, napapaluwas na po ang sindang mga programa effectively. Dahil po digde, napapaluwas na po ining mga pillars po na ini. Kung mahiling ta po ang page, nasa 2 months pa lang po mahigit, nag-exist ang page. Pero dakol naman po kitang nakigiribo. Iyon na po ito, Sir Pio, ang official outlet kang LGU pag-abot po sa iyang mga naginipuhan. Ngunyan po,
same po kita nakahiling. Siyempre po, baga may mga masunod pang mga taon. Sa ngunyan po, duro-diretso po ang satuyang pagtrabaho, lalong-lalo na po sa pag-repair kang satuyang mga classrooms because saro po sa mga priorities po ni Mayor Ray is education and livelihood. Number 1 po talaga ang education nata. Kung kabisado po nindo ang Tabaco National High School, dakulaon po siyang eskwelahan. It no longer caters to the Tabaco City only. Nagluluwas po sa datos na entire 1st District of Albay na po ang sa iyang mga naglalaog na mga estudyante. Kang mga nakaagi pong mga linog, minlugluwas po sa mga defects as in mga suidad naman ka mga buildings. Ngunyan po constant ang pakikipag-meeting with DPWH, the schools district office para po ma-ensure na usable as in they po ma-interrupt ang flow ng education sa itong mga kakian. So ngunyan po, nagiging mixture po siya maintaining certain order and slowly building up po kang improvements, quality improvements po kan sa tuyang pag-govern. Ngunyan po, finukusan ta po talagang maraydigde, Sir Pio, so revenue generation. Yan. Talagang takula po sa sarong taon ang itinaas kang sa tuyang revenue. The number 1 po baga, sir, dawa po gura no kadakol ang satuyang mga plano. If we do not have the funds to support those programs, magiging irestoryahan na sana po talaga ini. Ngunyan, dahil po sa tinaas na ito, igwana po kitang pondo para sa mga existing na programa na dai po talaga gabos na tatapod, padit-di ita po yung may expand. And hopefully, makapag-create po kita ki mga new programs na mga day pa po nako-cover kang current programs. Yan. Aro kini Sir Kirby, nagdangog kami ni Marahay, so sa tuyang kaputan, so moving forward baga, taigwan ng mga achievements, yao na nailatag na, moving forward, so na-identify na problemang dapat ma-hurdle. One is yung budget, sabi mo budget, tatalang kaipuhan, then ining problema na na-identify, moving forward, budget, is pig-strengthen so revenue raising power and capability kan syudad. And then, so pag-strengthen kang institusyon na su mga bakante na plantilyadong posisyon na igwang mga kapable haloy na nagserbi within the ranks, iyon tinawag maning hustisya, pinakapot na duman sa pwestong ito, tanganing makapagserbi sa institusyon paluwas sa komunidad. Yes, sir. Totoo po iyan. Okay. Importante yun po itong maray, Sir Pio, because if the morale of your personnel is low, di man po iyan makaka-function ki-efficiente sa loob ng opisina. Sige sana kaya na absent, sige sana pa kung ano-ano pa. Ngunyan po na tinawan ta sinda ki-orgulyo, ki mga benepisyo, masisiguro ta po na bako lang dahil deserve ninda, kundi deserve kang bilog na local government unit, asin kang bilog na banuan kang Tabaco, na igwa talagang sarong tawong nakatutok sa kada programa, sa kada opisina po, sir. Iyan. Now, has there ever been a mention sa indo ni Alcalde Ray na sa remaining, di first year, igwa pang 2 taon, and sa mga masunod pang taon sa pagserbi ni Alcalde Ray dyan sa syudad, sukon yan? On top of these priorities na pinagdatawan mo niya ng attention moving forward tabi, duman sa nailatag mo baga na mga priorities tabi? Sa ngunyan po, sir, later po pwedeng sabihin na may saro sa nananggat kitang prioridad because all are equally important. Ngunyan po, sir, dahil po baga sa executive department, dakol po talaga ang sakop niya. Ngunyan po, kinondense po ito into 8 workable pillars. Ngunyan po, since igwa na kitang 8 pillars, we can effectively manage the local government unit of Tabaco through those 8 pillars. Because, sir, it's just a matter of methodology kung paano ta po siya i-execute. Because kung saroon ta po ang opisina kang LGU, nasa 67, 68 po ang opisina If you approach them individually without cohesiveness, kung paano po sinda maluwas sa
mababa sa kada sarong tawo digdi po sa tabako, medyo mahihirapan po kita. Now that we have condensed, halimbawa po sir, sa revenue generation, ang lead offices po kaya, City Treasurer's Office and Business Permits Licensing Office. Now, we have the supporting offices for the revenue generation. Yan po ding City Assessor, Accounting, Tabaco City Terminal, Fishport, Economic Enterprise Management Unit, and the City Slaughterhouse. Ini po, sir, manlain-lain po kaini ang mga mother units ka mga opisina. Ang iba po digde, stand-alone department, ang iba naman po unit kang opisina. Pero sir, since we have organized these offices, units, and divisions into pillars where we can effectively negotiate progress para po sa mga masunod na taon, mas madali ta pong may address. Ngunyan po sir, since binuksan ta po ang channel kang PIO, duro-diretso po ang paglaog kang mga suhestyon kang satuya pong mga residente. Since we are in a democratic country, ini po sir, take into account me. Because kung bako man ini ang muyang direksyon kang mga tao, sir, I think we will not be able to govern properly. Sa ngunyan po, duro-diretso po ang pagdangog me, nahihiling ko man po pati kay Mayor Ray, may mag-chat sana sa iya, may mag-comment sa Facebook page niya po. Baga sir, nahihiling niya po iyan. Maski po alaunang aga, 2:00 na aga, nagsasend po siya sa mong screenshot. Hiling nga daw ngayon, ano ngayon yung tigsasabi ninda na pero may problema ngayon duman sa araw kayo ni. Pagkaaga po talaga sir, as soon as we are able, duman may po talaga ang lugar to confirm. If we are to confirm positively, na igwaman ang gad na araw kayo to, tapos nahihiling mi na magiging long-term problem siya kung dahil man masolusyonan, i-incorporate muna po yan sir sa long-term plan mi. And we revise the plan as needed. Iyo tabi. Oh. Now before I let you go, saro na lang po kumusta ang working harmony kan ehekutibo buda lehislatibo tabi diyan sa Tabaco. Go ahead po. Ang communications po sir, as in ang work ethic ng executive department and legislative department. Personally sir, pwede ko for the longest time ako po kaya ang naging liaison kang mayor's office and the Sangguniang Panglungsod pag-abot po sa mga committee hearings. So, personally po sir, nasasabi ko na talagang very cooperative po ang satuyang mga city councilors, especially the vice mayor, para po sa mga diretsyon po na muyatang mapaluwas na talagang ma-apektaran man ng satuyang mga tabakenyo. So, ini po sir, contrary to popular belief, talagang nahiling ko man po ang sendang espiritu kang pagserbisyo. So, despite political colors and despite the different objectives na pwede pong igwa kita, nahihiling mi po na sararo po ang samuyang mandato na para po sa mga tabakenyo. Magayunon po, Sir Pio, na kung madamog mo po su ulat ng bayan kang Sangguniang Panglungsod, dakulon man po sindang mga naipaluwas na ordinances. And we applaud the Sangguniang Panglungsod for their actions. Na kami po, di po kung problema ang executive department sa pag-implement. Sabi ko nga ni po baga sir, and sabi man po ni Mayor Ray, as long as we have the funds to support, diretso po inigabo sa kada tabakenyo. Sir Kirby, and this is just the beginning. Siguro from time to time magtataga-apod kami diyan sa Indo. Mas probably kung abakante ang alkalde, makasabay tama ng alkalde. Salamat din maray Sir Kirby Tabi, and mabuhay ka mo diyan sa Tabaco Tabi. Yes sir, salamat po Sir Pio and sa gabos pong tagapadan. Thank you so much mga tugang an PIO to kayo niya to diyan sa Tabaco, PIO Public Information Officer kan Tabaco, Sir Kirby Bragay sa pangaran po ni Alcalde Ray Bragay. Salamat till next na pag-upod mi diyan sa inyo. Salamat. Mabel tap ang programa pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy.
Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras, alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi ni National Bureau of Investigation o NBI Director Attorney Melvin Matibag na piglalauman kanahensya na matumbok sa laog nin tulo sa kudanom na bulan ang kinontrata ni Vice Presidente Sara Duterte katakot sa patakot kay kontra kina Presidente Bongbong Marcos sa sinibapang opisyal. Inayon kasimbagan ni Matibag kanhapoton siya ni Senator Judge Win Gatchalian. Sinabi niyang mantang nagpapadago sa investigasyon, magkakaigwanin mas malinaw na datos may kinaaraman digdi. Iyan ang detalyes kan pangalas 10 na bareta hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day.
Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Bangi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas dumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive.
Yashano, Yashano mo. Yashano, Yashano mo. Yashano, Yashano. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Garin maluye kasuhapon pa di soko niyan. Daing baragtaka na todo. Mabuoton so magtugang ano. Si tukaya na Pia. Iyo sa naso medyo didugo ganing date ito. Pero si Alan, kunyan, day ning baragtakan. Una ko nga ni, may masabog, may papasabugon da. Day mampala ning Mario. Taon-taon pag restoryanta yan tabi, ano? Mientras tanto, diyan kita kay kumpadring Alar Mario. DZGB On the Spot Report. Diyos maray na aga, kumpadring Al. Please go ahead, tabi. Salamat, tabi rin, may resolution of congratulation man ang sanggunian panlunsod kan Legazpi kay dating gobernador, dating congressman Joey Salceda sa pagkakanumrar bilang sekretaryo kan Presidential Legislative Liaison Officer kan Malacanang. Ini ang pigpasar na resolusyon ni Liga President, City Councilor Attorney Amorex Rañeses na inuyunan man kan mga pagiriba sa sanggunian palunsod. Panin doon ni Rañeses ang kapasidad kan dating congressman, dating gobernador kan Albay na talagang daiman matatawadan ang sayang abilidad kung kaya pag-abot sa serbisyo publiko talagang iyaon ang tiwala. Malangani ang presidente iyon sarot sa mga nagtiwala sa iya na i-appoint siyang sekretaryo. Ang bagay na ini, dako lang piglalaoman man kan Legazpi City, pinaman na panahon na ang Legazpi City, saro sa mga pinadaba, kan dating gobernador, dating kongresista, kan segundo asin tercer distrito kan panahon, kaya naglalaoman ang mga opisyalis kan Legazpi, lilingawan kan sekretaryo, ang Legazpi City pag-abot sa mga biyaya ko nigban na mga mabolos halis sa Malacanang sa mga masunod na panahon. Ang resolution of congratulation ini iyon pinaboran, inuyunan entero kan presenting mga yaon sa sangguniang palunsod kasumapon sa pamamayuman ni Vice Mayor
Luis Gutierrez. Roger. Yan pa pala yan, mga panghabol na informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Al. Sa tuya na po yan na expound kasubago ano tabi. Sabi ta na nga ni. Nagpasar na ning resolusyones, lalawigan, lungsod tabi ano. May nabasa akong post sa Facebook kumpadre Nal. Si Padring Nal nang sabay tangon yan sa master control. Hay na ito. Databi kon uyon magkamuka ini. Sarotang friend sa Facebook si Wang na regalado. Pinag-share niya man sa post kang we are millennials tabi. Yan. Ang sabi di sa post, bakit kaya tayo umabot sa punto na may Robin Padilla sa Senado at walang Chel Diokno? Gun mong kaputan ng padi full of logic and wisdom. ano tabian sa indong take ka ini mga parantabay? 0942-670-1195 is my number sa smart. 0942-670-1195. Sa Globe naman, 09660-730-115. Tanakaaging mga broadcasta, na istorya tayo ni pa, magpuon kan so, nagkaigo ba ganing kunyan, impeachment sige. May reaksyon tulos kita sa linya. Hello, maray na aga tabi. Good morning, Boss Pio. Po. Check in o chicken? Walang iya ka. For me, parehas. Paghuna ko kung kang demontres. Sige po. Arayoon kaya man so ki joke naman ki Robin. Arayoon ang comparison. Dahil pag-compare ta arayoon. Saro ka man na malaogon an sa imong panaramon. So saro, boss, pwedeng magbalik ito sa katon. Susaro mabalik sa katon. Maadal ning kartilya. Aram mo itong katon, boss? Oho. Susaro, kung magtaram, precise and concise, very cool, articulate, dahil nagyayabang, talagang well-explained, boss. Nyan, minadangog ang komunidad, tapos minakalmada very calm pati siya. Wala man lang mahilingan mo na nagtataas ki boses o Mm-hmm. So, duman lang siya kung nakafocus sa kung ano ang topic talaga. Iyon, oho. O di harayoon pala ng distansya, Batanes taka Hulo-Sulo. Sige tabi, sir. Salamat tabi, sa pagapod. Yun na nga ipig sabi ta, rumdum nindo kan nagpupuon pa sa naso impeachment baga and its inception. So pagkana, may mga nakukuha na kitang ideya sa mga paraan tabay ta. So nakakahiling kan initial proceedings. Sabi ninda, dapat ngaya mapang mata na, magimata na, kitang mga butantes ta, dapat kunta na ngaya, an mga yaon sa Senado na ayuan senator judges ngunyan, iyo kataan na itong mga yaon sa prosekusyon as in defensa. Padingnal bako. Nagluwasan ka itong oro istorya sa programa tatabi Nagluwas iyan sa oro istorya tata. Nagkaigwa na po nin comparison. Nalinawan na sa publiko kan disparity. And nalinawan na kita kung anong klase puwera de los obos ang tiniwalaan tadyan sa Senado. Top notcher at that pirang taon pan padingnal tatap notcher baga tabag ginaw din ako mga parantabay pirang taon pa dyan si Robin Padilla. Kaya sabi nga ikan po sa Facebook, bakit kaya umabot na sa punto na may Robin Padilla sa Senado at walang Chel Diokno? Ang gustong sabihin ka ito,
somewhere, somehow, diyan sa sirkulo kan Senado ngunyan, wisdom of the likes of Chel Diokno is missing. Sana maleksyon na tabi kita. Ilingon mo pa ding nal, supig ko question, regional director kan NBI, hararom abogasiya abogado, ang nagko-question, ex-convict, Isus Mariusip na pangyayari. Pagkatapos, tatauan tanin kunyanin pribilehiyo, exclusive na pribilehiyo na magsentensya sa ikaduwang pinakalangkaw na ilidong opisyal kan gobyerno kung papatalsikon o dai sa pwesto. Talaga naman tabi. Chief Jimmy Maraynap, aga kumpadre tabi. So, pwede maray na aga sa mga parantabay kung duman sa impeachment sa pigabangan sa kada semana. Oho. Ngonyan, kupon kan magdimitir sa Sangguniang Bayan si Kagawad Robert Arevalo, Chairman Committee on APRO. Opo. Yun naman ang local version na pigaan tabayanan niya to sa kada semana. Kung ano-an mga mangyayari, kumpadre, ano? Mm-hmm. Dahil tapaisi ko na noon mga masurunod na kabanata. Oho. Ipanagos niya to, tanabitin bagay ni tabi pa di sa oras. Opo. Kanso na i-flash niya to ini. Oo. Agatindir kita ki-regular na sesyon ka na kaaging Lunes sa Sangguniang Bayan kan na UAS. Oo. Nagkabiriglaan tabi pa di. Kinonfirmar ni UAS Municipal Kagawad Brian Bustamante na siya mananggad ang Vice Chairman. Oho, so nailuwas na na ito. Buda sa social media ta, siya su Vice Chairman. Ano? Siya. Opo. Takindurante ka na kawaron baga niya to si Vice Mayor, Presiding Officer Domingo Escoto, si Majority Floor Leader Ninsos, ano na so apelido? Reblando. Dahil niya na siguro so Vice Chair na lingawa niya. Ngunyan, na clear niya to ini, kanakauro niya to si Kagawad Brian Bustamante mismo. Kinonfirmar na niya, siya mananggad ang Vice Chair. Roger. Pinaymotikan niya, wala siya pagkaise ka atong mga planong ito. Oho. Itong aksyon na ito. Asin, piglinaw ni Kagawad Bustamante na bako gustong sabihon, siya Vice Chair, nag-resign sa chairman, siya na ang matukaw bilang makaputkan committee sa appropriation. Yan. Magdidepende sa majority role sa ipapapod na executive session ni Vice Mayor Escoto sa maabot na Lunes. Iyo, kumpadre, oo. Kita do, natural si Kagawad Arevalo, miyembro kan Sangguniang Bayan. Masabay siya duman sa tiripon. Kasabay. Pero, kanakaw lang niya to after abo man magpa-interview, tayo nabol baga niya to kato si Kagawad Arevalo sa kung ano ang rason sa likodan kan sayang pag-dimitir. Abo niya mag-interview, abo paluwas kaya ano man na detalye, basta yun na ito sa nangyari man sana. Ngunyan, kanakauro niya ito yun, sabi, abo, niya ko pa na sa masunod na sesyon, kung tawang kakikomite sa mga masunod, ako mo, no comment. Iyan ang development ng Bareta. No comment pa siya. Aram mo, kumpadre baga arog kayo na diit sa ng minuto. Diyan baga, practice baga sa mga munisipyo, syudad o probinsya na maging sa Senado baga buda sa Kongreso, ang ipigbubugtak na mga chairman sa komite, sukaalyado kan administrasyon, lalo na sa mga kunyan, sa mga ining sensitibong posisyon, arog kan pigkaputan ni dati Kagawad Arevalo, appropriations, siyempre, sutiwala kan administrasyon, ititao duman sa mga dapat magkaput kang pwesto. Now, kasuhapon baga may naunang bitang ka na, sabi na kaunang bitiyan si Kagawad Arevalo na dahil nang tiwala sa iya suhepe ekutibo. Ano daw ang nangyari, adi? Parang ay man, kung ano, basta siya, nag-dimitir. Pagkatapos ito,
dahil man kita nakahanda ba kay to kutana ko naram niya to araw ka ton mangyayari na-record lamang niya to kundi kan so nagkabiriglaan na naihabol na kaputan sa so nasa kumpanya nasa floor naihabol so Privilege motion. Aha. Okay, sige. Privilege motion sinundan kay motion pa John. So ang development is the isa na ning reaksyon si Kagawad Arevalo kun duman sa executive session tatawan siya ning panibagong komite. Da isa na ning reaksyon. Dahil magkakabay ka talaga gani impeachment man ini. Nya nagrararo man ang misteryo, compadre. Raro. Kundi kaso bang nagaburo-bro sa ako kan cellphone ko bago ako magtulog. Nyan. Mahiling ko so alkalde sarong konsyal. Namustrahan ko sa pandok ni Kagawad Robert Arevalo. Sa nagkarape. Talagang misteryoso. Nagkarape. Dahil ko nakapugol. Sinat ko sa alkalde. After palan ka to, di paltekan sa tuyang trabaho baga, baralan sa iyo taan mga piyari. Nakuha ka na solado kan vice mayor, majority floor leader, si Kagawad Robert Arevalo, nagbalo kita dahil siya nagpaon na interview, dinuman to si Kagawad Brian Arandia, iyon sabi niya na nabanggit ko na nga na magadepende siya duman sa majority role. And so alkalde, pinagbalo niya na Chatman na ano niya ko pwede ka maagadan kay reaction bilang alkalde with regards sa nangyaring paglimiter ni Kagawad Arevalo. Ano ang simbag kan alkalde? Ang simbag kan alkalde sa Lunes na sa nangya sa regular na sesyon. Hanggang sabay na sa nangya. May masabog gayon. Pero dahil na nagkakuha na magpa-interview so mag-agadan kay reaction sa alkalde. Kaso manggi. Anong ibig sabi, anong gustong sabihin manifestasyon ka to? Nagkape-kape sa duwa. May retrato. Dahil nakapost. Di talagang kuan. Misteryoso, compadre. Di tayo Abangan sa Lunes. Sabi mo nga ni, napagabot ka na apro, sensitibong komite, so trust and confidence, nasa apro, kansarong alkalde sa Kagawad. Natatadag dimiter. Natanagbidimiter. Pagkatapos, ito na ulinigan ta, ultimong kuan bago magluluwasan na. So binanggit na bagangani, nanday tama na record. Nagdimiter siya, for medyo to sa, kung dahil man sa nangyaki kuan sa ko, trust, better to resign. Nako. Kung di naman ito na-expound, bagat na nga ni siya nagpa-interview, kung ano nagbusob sa ito, nagdimiter. Pero, iyon na ito, puta na, kasubang iyon, nagkape-kape. Nagataningan pati sa duwa. Ay, talaga. Ano sabay kita kay ni sa Lunes? Gabo siya question ng mga papadikon ano ang mga masunod na kabdang sa sitwasyon na inidigdi sa sangguni ang bayan, lokal na gobyerno kan uwas albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat man kan sa ido pagkantabay, makapuon tulos mas News Direct Mar. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na